kula azimayi ena masiku ano omwe amalolera kuti ilakwe bola apezeke pa TikTok, ndipo mzimayi uyu mukumuonayu anapha mamuna pofuna kuti azidikula pa tokotoko pamene papa. Ndikudziwa nanu mpaka mukubalalika ndi mafunso ochuluka kuti nzoona mamuna uja yemwe anthu akumachita kupita kwa aprofeti kuti ampeze uja mpaka kupha kamba katokotoko. Mzimayi amene yuyu ndi ndani? Ataphamo patokotokopo ndiye akudikulabe? Moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Musayiwale kupanga like komanso share nkhaniyi. Ravena Rayo ndiye dzina lake, wa zaka 32 zakubadwa, ndipo mamuna okufa osasanzikayu ndi Pravin Yadav wa zaka 35 zakubadwa, ochokera ku Bhiwani ku India. Ku Delali kumadziwika bwino ndi ulimi osiyanasiyana. Ravena sanangogwa kumwamba nkuzayikondesesa TikTok chonchi, koma iyeyu nayenso poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula, ndipo atafika pa msinkhu otetera anapeza mamuna otheselana naye nkhawa zake ndi kubelekerana naye mwana mmodzi yemwe dzina lake ndi Mukulu moyo nkumapitilira. Awiriwa anali mu chikondi cha anyezi ndi ndiwo, ndipo awiriwa anakumana koyamba mu chaka cha 2015. Iyi inali love at first sight. Awiriwa anayamba kulumikizana, koma kenako anagwirizana onse zokafotokozera makolo awo za ubale wawo. Koma Yadavu atafotokozera bambo ake omwe dzina lawo nda Subhash Yadav kuti akufuna kukwatira sanasangalasidwe ndi chiganizo cha mwana wawo choterechi. Komabe kamba ka mwana wawoyo anakakamira izizi, ndiye mu chaka cha 2017 awiriwa anakwatirana, moyo wawo nkumapitilira. Koma banjali silinali la mtendere kamba kuti awiriwa amakhalira kukangana chifukwa Ravena amakhalira kuvina pa TikTok choncho. Yadavu sizimamusangalasa izizi. Yadavu anali truck driver, ndipo bambo ake a Yadavu anali chef wa ku restaurant ina, ndiye kamba kuti anthu onse pakhomopo anali busy ndi zintchito zawo. Ravena anapezera mwayi otakhoza kumapanga zomwe akufuna anthu akachokapo. Poyambapo amati kuvina pa tokotoko kunali kungotayisa nthawi, koma ataona kuti anthu pa intaneti akumupasa attention yochuluka muja amawapatsira ena aja mukuwadziwaja, apapa anasandutsano iyi kuipanga career yake. Anayamba kupanga post pa YouTube, Instagram ndi tokotoko ndi kuikambayi ndi ma platform ena ambiri. Zinayamba kumubweresera ndrama, ndipo mpaka anayamba kumaganiza zogula chinyumba chachikulu. Ndithu amaganiza kuti kuvina konso kumuthandizira kuthetsa umphawi wake komanso kukwanirisa maloto ake. Apa anayamba kupanga ma content ochuluka muja momwe dini achitira kuponsa kale lonse. Makampani opanga ma short films anamupezanso ndi kumampasa ganyu yopanga act. Unali mwayi waukulu kwa Ravena, ndipo kamba ka izizi amakhala akuyendayenda kokapanga ma movie kumene kuku. Komano pa 26 March chaka cha 2025 kunacha zabwinobwino monga muja momwe kuchera masiku onse, ndipo bambo Subhash anapanga notice kuti mwana wawo Yadav sakuoneka kuyambira usiku wa tsikulo, ndipo iwo sanachedwe koma kumufunsa mpongozi wawoyo kuti Yadav ali kuti. Koma Ravena anayankha kuti Yadav anafika mochedwa madzulo ake, ndipo atadya onse anakagona. Koma around mma 3 anamva munthu kuyenda panja. Apa Ravena atatuluka anamupeza mamuna wakeyo atakhala pansi kunja uko akusuta fodya, koma atamufunsa kuti bwanji walawirira kusuta palibe chomwe mamunayo anayankha. Apa Ravena anamuuza mamuna wakeyo kuti abwerere kogona popeza kunali kusanache. Awiriwa anapita kogona, koma mmene amadzuka ano kummawa kwake sanampeze Yadav pogonapo. Ravena anafotokoza kuti mamuna wake amachoka nthawi zambiri, iyeyo akamagona ndiye sakuona kuti ndizachilendo kamba ka ntchito yake yonyamula katundu ya pansewuyi. Bambo nawo sanalinso odandaula kamba ka chifukwa chomwechi. Apa Ravena anakamusiya mwana wake ku skulu, kenako nkumapita kojambula movie. Pobwerera madzulo anapeza nkhope zachisoni kwaoko, ndipo iye atafunsa anati Yadav sanabwererebe pa khomo andisakuyankha foni yake. Bambo Subhash
Subash anafotokozanso kuti ayesa kuwafunsa anzake omwe amacheza nawo komanso ogwira nawo ntchito koma akuti sanaoneke. Apa Ravena anali okhuzikanso nayenso zedi ndipo iye anaganiza zopita ku polisi kuti akapeze thandizo losaka mwamuna wakeyo. Ravena anapita ku polisi kukapereka dandaulo lake la kusowa kwa mwamuna wake. Apolisi anayamba kumusaka Yadav koma kunali zii. Usiku unapita Yadav osapezeka ndipo mamawa unadusa Yadav kuli zii. Ravena anayesa kuwapasa pressure apolisi kuti amupeze mwamuna wakeyo koma kunali zii sizinateke. Pa 28 March apolisi analandira call yoti apeza thupi la munthu mbali mwa mtsinje likuyandama. Apapa apolisi anathamangira kumeneko koma anapeza kuti thupilo laonongeka kwambiri moti ndizovuta kuzindikira kuti munthuyo anali ndani koma anapeza kuti munthuyo anali ndi matatu pa mkono pake. Izi zinapangisa kuti ntchito yomfufuza munthuyu isavute kwambiri. Apolisi analengezesa m'mamedia osiyanasiyana za thupi la munthuyo ndipo pa 29 Subashi anawerenga m'manyuzi za munthu opezekayo ndipo iwo anali okhuzika kamba kuti zovala za munthu wa munyuziyo zimafanana ndi za mwana wawo Yadav komanso iwo anali ndi nkhawa popeza mwana wawo analinso ndi tatu pa mkono wake pomwe analembapo dzina lake. Apa Subashi ndi abale awo ena anathamangira ku polisi koma anapeza kuti thupilodi linali la Yadav ndipo apa thupilo linapangidwa postmortem koma marizatsi atabwera zinapezeka kuti palibe umboni weniweni ogwirika oti Yadav anachita kuphedwa kapena inali ngozi. Uku Ravena anali nayenso osweka mtima pamodzi ndi family yonse. Mwambo wa maliro unachitika ndipo anthu onse anaganiza kuti Yadav anamwalira pa ngozi. Ravena yemwe ndi mkazi wake wawo kufayu anapempha apolisi kuti kafukufuku apitilirebe ndipo apeze chomwe chinapha mwamuna wake. Apolisi anayamba kufufuza zenizeni koma kunali zii sanapeze kanthu koma brother wake wa Yadav ndi cousin wake anayamba kufufuza munjira zawo nawonso zomwe amaziziwa. Anapeza footage ya kamera ya madzulo wa tsiku lomwe Yadav anasowa ndipo anapeza kuti madzulo wa tsiku li Yadav sanachokepo ndipo izi zinawapasa mafunso ambiri kuti nchifukwa chani mulamu wawoyo amanama kuti Yadav anachokapo. Footage ina inaonesa mzibambo wina yemwe anali pa njinga ya moto akuzungulira pafupi ndi khomo la Yadav. Munthuyo anaoneka kangapo akuzungulira pamalopo komanso footage ina inaonesa kuti around cham'ma 12 munthu wa njinga uja anaoneka ali ndi anthu ena awiri koma anthuwa samaoneka bwinobwino kamba kuti mzimayiyo anazivindikira nsalu ku nkhope zomwe zinapangisa kuti asadziwike kuti anali ndani. Apa mafootage awawa anaperekedwa kwa apolisi ndipo bambo ake a Yadav ananena kuti akukayikira kuti mzimayi yemwe anali pa njingayo anali Ravena mkazi wawo kufayo ndipo munthu anakhala pakatiyo anali Yadav. Apa apolisi anayamba kufufuza location komanso ma call details koma ataona zonse zinapezeka kuti zagwera kwa mkazi wake wawo kufayo. Apa apolisi anamuza Ravena kuti asiye kubisala mmasamba koma anene chilungamo. Ravena anali otutumuka ndipo kenako anavomera kuti anaphadi mwamuna wake ndipo anatchulanso munthu wina yemwe dzina lake ndi Suresh yemwe anakumana naye pa social media ndipo anali mchikonde awiriwa. Apa apolisi anamugwira Suresh ndipo pang'ono ndi pang'ono anayamba awiriwa kuulula zilungamo zake za nkhani. Ravena anafotokoza kuti atakumana ndi Suresh pa social media anapeza kuti wapeza soulmate mwa iyeyo, supportive partner, kusiyana ndi Yadav yemwe samamupanga support mkazi wake m'malo mwake amakhalira kumamukalipira ndi kumulesa kuti asamavine pa tokotoko. Ubale wa Yadav ndi Ravena unayamba kuvuta ndipo Ravena anayamba kupeza mtendere kunja kwa banjali. Uku Yadav amangokhalira kumwamowa kamba kama stress a banja lake ndipo pa 25 March Yadav ananyamuka nkumapita ku ntchito mwachizolowezi ndi Ravena naye mwachizolowezinso anayimbira bwezi lake Suresh ndipo awiriwa anayamba kucheza momwe amadziwirana. Koma posachedwa anamva kugogoda pa chitseko ndipo Ravena anali odabwa kuti ndi ndani amene akugogoda nthawi imene iyi ndipo iye atatsekula pa khomo anapeza kuti anali Yadav. Kenako Yadav atalowa mnyumba anapeza mamuna yemwe anali pogona pake ali yada. Apa Yadav anayamba kumumenya Suresh ndipo Ravena analephera kuyesesa. Ravena anatenga mpango ndi kumumanga Yadav pa khosi
zonse uku nkumamukoka pomwe Sureshi anamugwira Yadavu m'manja ake mpaka Yadavu anafika poti wamwalira wasiyana ndi dzikoli walimbana nalo kulimbana kwabwino. Ndipo awiriwa sanasiyire pompo koma kugawana utomoni pogonapo thupi la Yadavu lili pambalipo uku akutsutsonana. Kenako atamaliza ndipo mwana azindikirano kuti apanga mlandu woopsa kwambiri. Apapa anayamba kuganiza kuti apanga nalo bwanji thupilo, koma kamba kuti kunali kuli koyera. Ravena anamuuza bwenzi lakelo kuti apite, koma around mmawani Ravena anamuyimbiranso Sureshi kuti abwere ndipo atenge thupilo ndi kukalitaya pa ziwepo. Apolisi ndi anthu onse omwe anamva izizi anali okhuzika kwambiri kuti zitheka bwanji mkazi kupha mwamuna wake posaganiza mwana wa zaka 7 zokha. Awiriwa akadali ku polisi ndipo sanapasidwe chigamulo pa mlandu wawowu, komano patokotoko ankapafunapo panasiyika kulowedwa. Ndine Dini Studios ndatokoza kamba koonela nkhani. Musaiwale kupanga like, kuika komenti kuti timve maganizo anu. Komanso kupanga share utenga u